Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 101 deg sensla Rwu Taḍsa. La vidéo-yi atan swejdeɣ-tt-id uqbel Remḍan, ur ẓriɣ ara ma la ad ibdu Remḍan d ttlata neɣ d larebɛa. Almuhim, nekk deg tama-inu, ad wen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ad iqbel Rebbi. Griɣ-d deg lbal-iw ussan n Remḍan akk ad wen-d-xedmeɣ kul ass la vidéo. Ma yella ur ssawḍeɣ ara ad xedmeɣ la vidéo yal ass, uma yakan ass ɣef ass, ass ad yili, ass ur yettili ara. Ssarameɣ ad tilim did-neɣ, ad ɣ-tefkem afus, ad ɣ-tɛiwnem, ad tezzuzrem la vidéo-ayi i kra wi tessnem d leḥbab-nnun, imeddukal-nnun d twacult-nnun. Ayaw ad nebdu tiseḍsayin. Ad bduɣ deg snat n tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Amin Ɛetmawi deg taddart n Tqiṭunt, taɣiwant n Tmeẓrit, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Amin. Nek yiwen mmezgen-d netta d umeddakel-is deg wasmi llan d imeẓyanen. Yiwet n tikkelt issuter ameddakel-is ad s-d-irṭel 20000, yeḥwaǧ-iten. Yenna-yas umeddakel-is: "Wellah anagar 10000 sɛiɣ-tent." Yerra-yas-d wayeḍ, yenna-yas: "Ulac fell-as, awi-d akka 10000 ad k-ttayaleɣ 10000 nnaṭen." Taseḍsayt nnaṭnin n gma-tneɣ Amin, nnek yiwen unelmad iɣar deg uɣerbaz amezwar, yeɛni deg lprimaire, deg la cantine-nsen kul ass n lexmis ttɛeddilen-asen-d lubiyya. Iḥufeḍ-it ass n lexmis d lubiyya. Akken akken, lammi d yiwen wass kan ibeddel-as uṭebbax-nni. Lubiyya yuɣal ittɛeddil-itt-id ass n letnayen, mačči ass n lexmis. D ttlata tamezwarut i d-itebɛen letnayen tamezwarut deg waciɛ n lubiyya, aqcic-ayi ur d-ikkir ara ad iruḥ ad iɣer. Lammi tettwali yemma-s iruḥ lḥal, tesker-it-id. Nni-as: "Kker a mma ad teqraḍ, acuɣer ur tekkireḍ ara? Kul ass lmaḥella i tuɣ dayen tɛeddaḍ ɣer lakul." Yerra-yas-d akken ibelṭuṭ seg yiṭes. Yenna-yas: "Ur neɣɣar ara ass-a a yemma, d lǧemɛa." Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "Waqila dewwex-ik yiṭes, ass-ayi d ttlata mačči d lǧemɛa." Yerra-yas-d: "Nniɣ-am ass-ayi d lǧemɛa, la preuve iḍelli i d-ččiɣ lubiyya." Taseḍsayt-ayi ceyyɛeɣ-tt-id i gma-tneɣ Ɛetman Cerfa seg taddart n Tayma, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ɛetman. Yenna-yas-d Remḍan useggas-ayi ara ẓummen akk Izzayriyen s ṣṣeḥḥa-nsen, s tezmert-nsen. Iwacu? Laxaṭer lmakla-nneɣ ur ittili zzay-s zzit, ur ittili zzay-s weksum, la uyaziḍ, la aḥrur, la ayefki. Ad wiyi i ihelken ttɛeddin-d lkulistirul. Meqqar ad nṣebber iman-nneɣ. Nezmer ad naɣ kra wayen i nessexdam deg tudert-nneɣ akken s wudem n yidles n tjaddit. D kra wayen i wen-yehwan ad d-iddu rrqem d izamulen i d-ǧǧan lejdud. Trikuyen neɣ les t-shirts, deg ifenǧalen, deg izmamen, deg isagaten, deg lkabat, deg rrabayat, deg zzwari, deg llidrat, deg tsumtiwin, d waṭas n tɣawsiwin. Tzemrem tura ad ten-taɣem deg la lien-ayi ddaw la vidéo, ad wen-d-awḍen alma d tawwurt n wexxam. Tiseḍsayin i d-iteddun sɣur gma-tneɣ Ayub Ɛliyat seg taddart n Lqella, Ǧɛafra, lwilaya n Lberǧ. Tanemmirt d tameqqrant a gma-tneɣ Ayub. Ad d-nesmekti kan gma-tneɣ Ayub illa deg imezwura i d-ittɛawanen la chaîne Issin TV s tseḍsayin, acḥal i yekkes fell-aneɣ lxiq. Ad s-iniɣ, aɛṭik ṣṣaḥa, u nefreḥ mliḥ mi d-tuɣaleḍ. Nessaram daɣen ad d-uɣalen merra widak i llan did-neɣ, u mbeɛd ɣaben ur d-banen ara. Ad wen-iniɣ merḥba yes-wen daɣen ɛzizit. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Nek yiwen d amɣar isɛa takeṛṛust, ukren-as imukar snat les pneus, snat n rrwaḍi akken d tijdidin. Umbeɛd iruḥ ɣer lkumisarya, iddipuzi lplant i wakken ara d-afen menhu i tt-yukren. Lkumisar-nni mi t-iwala akken d amɣar d ameqqran, ibɣa ad imesxer fell-as. Nni-as: "Ulac fell-as ay amɣar, aǧǧ-ihen i Rebbi, ad ten-tafeḍ deg lǧennet ncallah." Irra-yas-d umɣar-nni. Nni-as: "Ih, iqwem." Nni-as: "Asmi ara ttmettiɛen akk medden s lǧennet, nekk imir ad dewwireɣ f les pneus." Iɛawed-d gma-tneɣ Ayub f yiwen wergaz, inna-yas: "Anagar Fransa i d-issuturen deg Izzayriyen ad d-ceyyɛen certificat de vie, aselkin n tudert, neɣ imi qqaren cahadat lḥayat. Win i d-ssuturen akkenni i yan isɛan apunsyu n Fransa." Inna-k: "Iwacu? Laxaṭer ɛelmen Izzayriyen ur ɛacen ara, iḥwaǧen ttbut." Taseḍsayt-ayi n gma-tneɣ Ayub iɛawed-as-tt-id umeddakel-is f jidda-s. Nek ussan anda i terzef akken teqqim kra n wussan, ladɣa anwa isɛan aɣyul ḥaca wi sellen. Tulawin-nni deg uxxam fkant-as seksu d aqdim, semmum bac ad t-ičč. Ičča seksu-nni kan, ihlek-it deg uɛebbuḍ-is, immut. Lami d-tuɣal temɣart-ayi deg terzeft, deg ubrid uqbel ad taweḍ axxam, mmugren-tt-id warraw n mmi-s. Ḥkan-as d acu iḍran, nnan-as: "Immut weɣyul-nneɣ a jidda." Tenna-yasen: "D acu i d ssebba-s?" Nnan-as: "Ičča seksu kan, immut." Tenna-yas: "Ihi lḥemdullah imi s tyawant i yemmut, mačči s llaẓ, s ccer." Taseḍsayt tis rebɛa n gma-tneɣ Ayub, nek yiwet n temɣart yusa-yasen-d inebgi d aɛrab, ifka-yasen-tt lḥal, d argaz yelli-s n mmi-s. Lḥaṣun, nettat ur tessin ara taɛrabt, win ur issin ara taqbaylit. Imi d nettat kan i yellan deg uxxam deg teswiɛt-nni, tessers-as-d lfaṭur, tebɣa ad s-tini ečč kan ur ttsetḥi ara. Nni-as: "Kul, kul, netta ma teḥcemc." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Bakli Uzeɛmuc seg Uqbu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Bakli. Nnak yiwen urgaz izdeɣ deg tama umalu n lawilaya n Bgayet, iḥewwes-d ɣer yiwet n taddart deg tama usamar n lawilaya n Bgayet daɣen. Ladɣa iqqim ittqeṣṣir d yiwen n yergazen deg taddart-nni, ssnen-t akk dinna belli yettzuxxu nezzeh. Awal ittawi-d awal, lammi d-udren Ayt Mengellat. Inna-yas uzuxxi-nni, inna-yas: "Nekni dagi ulac axxam neɣ tawacult ur nessin Ayt Mengellat. Amecṭuḥ, ameqqran, argaz, tameṭṭut." Lḥaṣun yiwen n zzux annect-ilat. A kra n cwiṭuḥ kan akken teqqed yiwen n taddart-nni, inna-yas: "I leɛnaya-nwen ad ken-sseqsiɣ." Nnan-as: "D acu tebɣiḍ, aha seqsi." Inna-yas: "Bergellat aha, ittwaččay neɣ ur ittwaččay ula?" Irra-yas-d winna n taddart-nsen, inna-yas: "Yettɣenna, inɛel lwaldin-ik." Taseḍsayt-ayi sɣur gma-tneɣ Yazid Fḍali seg Uqbu, ad k-d-nini lɛeslama-k f tuɣalin-ik daɣen, tanemmirt-ik d tameqqrant. Nnak yiwen urgaz meskin isɛa mmi-s féminisé, iḥṣel zi-s amek ara s-ixdem, ittarra iman-is am teqcict. Kul lɛefsa ixdem-as-tt i wakken ara yeǧǧ abrid-ayi ad d-yuɣal normal am lwacul, igguma. Iɛedda iruḥ iwwi-as-d ccix n lǧameɛ i wakken ara s-d-irqu aman u as-d-ihder s ddin, yeɛni ad t-ixewwef belli ur iǧuz ara aqcic ad ittarra iman-is am teqcict. Ihi ccix-nni ixdem ayen imi yezmer, irqa-yas-d aman, inṣeḥ-it-id, ibder-as-d akkit d acu i d-inna Rebbi, d acu i d-inna Nnbi, umbeɛd iruḥ. Lammi d azekkuya, ikker-d kan urgaz-ayi, yufa-d mmi-s isbur lximar f uqerruy-is. Nni-s: "Ayɣer, d acu i txedmeḍ akka ddeɛwessu?" Nni-s: "Labud a baba ttubeɣ, ilaq ad ɛelleɣ lḥijab." Gma-tneɣ Ɛumar Akrun seg Bgayet iceyyeɛ-aɣ-d kra n tseḍsayin, nextar-d tidak ifazen deg-sent. Yeɛṭik ṣṣaḥa, tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ɛumar. Nnak yiwen d ilemẓi irra lbal-is ɣer jidda-s mi ara tettẓalla ur tettsellim ara. Inna-yas: "A jidda neɣ a setti, ilaq ad tettsellimeḍ mi ara tfakeḍ taẓallit, ad tqelbeḍ ɣer tama tayeffust, ad s-tiniḍ ssalamu ɛlikum, ad tqelbeḍ ɣer tama tazelmaḍt, ad s-tiniḍ ssalamu ɛlikum." Testeqsa-t-id, tenna-yas: "Iwacu a mmi?" Irra-yas-d, nni-s: "Labud a jidda ɣer tama tayeffust llan lmalayek i m-ikettben lxir, lḥasanat. Ma ɣef tama tazelmaḍt llan lmalayek i m-ikettben ccer." Teṭṭef-itt akken deg uqerruy-is lammi d lawan n tẓallit i d-iteddun, iɛuss-itt mmi-s n mmi-s. Akken i tfuk taẓallit kan, teqleb ɣer tama tayeffust, tenna-yas: "Ssalamu ɛlikum." Teqleb-d ɣer tama tazelmaḍt, tenna-yas: "Wellah ur teslimt i sslam deg imi-w, mbeɛd akka tketbem ccer." Taseḍsayt nniḍen sɣur gma-tneɣ Ɛumar, nnak yiwen d anelmad iqfel uqerruy-is ibbuqel. Yiwet n tikkelt issufeɣ-it-id uselmad-is ɣer uṭablu. Inna-yas: "Aha kteb-d 55, 55." Aqcic ikwansi ur iɛlim d acu ara ixdem. Si iɣil n bu yiɣil i d-immekta ikteb-d 5, ccix-is imir ifreḥ nezzeh, ibɣa ad s-d-ifk afud. Inna-yas: "Tanemmirt, igerrez, rnu-d yiwet tura am tinna kan." Iɛedda iṭal s tuffra ɣer inelmaden-nni t-iqerben akken, ittmeslay-asen weḥda weḥda. Inna-yasen: "5 nniḍen ad tt-id-rnuɣ ɣer tama tayeffust neɣ ɣer tama tazelmaḍt?" Taseḍsayt-ayi sɣur-i. Nnak yiwen d lmir izdeɣ deg yiwet n taddart, yeɛni deg udrar, iwwi azemmur-is ad t-id-iẓḍ deg lmeɛṣra. Mi yekcem, yufa ḥacakum aɣyul iman-is i yezzuɣur aɣaref-nni neɣ ablaṭ-nni i yeẓẓaḍen akken azemmur, ḥedd ur t-id-inehher. Ma d bab lmeɛṣra, yessa-d azembil sufella ubeɛɛa neɣ yiɣes uzemmur, iṭṭes fell-as. Akken i yekcem lmir-ayi kan i d-ikewwel-d bab lmeɛṣra-nni, isteqsa-t. Nni-s: "Amek akka i tegneḍ neɣ i teṭṭseḍ, teǧǧiḍ aɣyul iqeddec iman-is?" Irra-yas-d bab lmeɛṣra, nni-as: "Lawed ɛellqeɣ-as i uɣyul-nni nnaqus. Meskud i ttcernun nnaqus-nni, sik aɣyul atan ixeddem. Mi ara ḥusseɣ belli ulac ačernen kan, sik d aɣyul-nni i iḥebsen tikli, ad kkreɣ imir ad t-nehreɣ." Iɛawed isteqsa-t-id lmir-nni. Nni-as: "Awa, tɣelṭeḍ deg leḥsab-ik ay amdakel. Lukan ad iḥbes uɣyul-nni tikli, ur iteddu ara, ad itthuzzu aqerruy-is, ad ittcernun nnaqus-nni. Anda i tɛelmeḍ?" Irra-yas-d bab lmeɛṣra. Inna-yas: "Ih, asmi ara issiweḍ uɣyul ɣer leɛfayes-ayi, d netta ara d-nesbedd d lmir." Tayi d tamacahut d tawezlant, d tameẓyant kan akkayen, meɛna deg-s lefhama. Ssarameɣ ad wen-teɛjeb. Yiwen d afellaḥ iɛreq-as wemrar, iruḥ ɣer lǧar-is ad t-issuter. Nni-as: "Ttxil-k a lǧar, rṭel-iyi-d amrar ad qqneɣ aɣyul-iw, ḥaca-k." Irra-yas-d lǧar-is. Nni-as: "Wellah amrar ur illi deg uxxam-iw a lǧar, semmeḥ-iyi kan, ǧǧiɣ-t deg lexla. Lameɛna ad k-d-fkeɣ yiwen n ttawil, yiwet lɛefsa ahat ur tessineḍ ara uqbel." Inna-yas ufellaḥ-ayi: "Amek?" Inna-yas lǧar-is: "Ttḥerrik kan ifassen-ik f umgerḍ neɣ f uɛenqiq n weɣyul-nni amzun tetteqqneḍ-t n tidet." Inna-yas: "Ad k-ṭemneɣ, jamais ad iḥerrek, ad inwu am akken d tidet ittwaqqen." Afellaḥ-nni yuɣ-as ṛṛay i lǧar-is, ixdem akken i s-d-inna. Lammi d azekka-ya ṣṣbeḥ, ikker-d ufellaḥ-nni icejba f uɣyul-is, yufa-t deg umkan-is, ur iḥerrek sani. Ifreḥ nezzeh, isteɛref s lǧar-is. Iɛedda iberdeɛ-it-id, yeɛni issers fell-as tabarda i wakken ara t-yawi ɣer lexla, iwta-t akka ɣer uɛrur bac ad iddu kan, igguma ad iddu, ad s-tiniḍ neṭṭen iḍarren-is deg lqaɛa. Irwa ddemmer deg uɣyul-is, igguma ad iddu. Iɛedda yeqqel-d armi d lǧar-is. Nni-as: "Ɛṭik ṣṣaḥa a lǧar, wellah ayen i d-tenniḍ akken ar tečča. Ad s-tiniḍ d tidet i ttwaqqen." Nni-as: "D acu kan tura mi ttedduɣ ad t-awiɣ ɣer lexla, iggumma ad d-iddu." Irra-yas-d lǧar-is. Nni-as: "Umbeɛd tefsiḍ-as-d?" Inna-yas ufellaḥ-nni, nni-as: "Amek ara as-d-fsiɣ, netta ur t-qqineɣ ara s umrar?" Irra-yas-d lǧar-is, nni-as: "Akka i tenwiḍ kečči ulac amrar, a netta inwa s tidet ittwaqqen s umrar. Akken i t-teqqneḍ mebla amrar ara s-tefsiḍ mebla amrar." Iqqel-d ɣer uɣyul-is, ixdem daɣen akken i s-d-inna lǧar-is, isferfud-as, ittwehhi-yas-d am akken ifessi-yas-d f uɛenqiq-is, f umgerḍ-is kan, umbeɛd anayer i s-inna err, aɣyul idimari s tikli. D tidet, tamacahut-agi am akken tessaḍsay. D acu kan, ilaq ad neɛlem belli ula d imdanen daɣen llan kra deg-sen ttwaqqnen s umrar ur yettbin ara. D acu-t umrar-agi? D kra llan d ṭṭbayeɛ d leɛwayed n diri ur nesɛi ara lmeɛna, d imdanen i tent-id-ixedmen mazal ttamnen s yes-sent. Asmi ara s-fiqen daɣen i tuqqna yettwaffren akka, ad dimarin imir ad ttqeddimen ɣer zdat. Akka ayetma, d tamacahut-agi i d taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ iɛjeb-awen wayen i wen-d-nextar. Ssarameɣ daɣen ma yebɣa uḥnin, kul ass deg ussan n Remḍan-agi ad d-nawi la vidéo. D acu kan, ad s-nessenqes ciṭuḥ deg tekmel bac ad ndum fell-as xilla. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afus n lemɛawna s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement i widak i d-inernan d ijdiden, u ad tezzuzrem-tt i widak i tessnem. Ṣaḥa lefṭur-nnun neɣ ssḥur-nnun, neǧǧa-yawen lehna ar timlilit.